Aphrangsi Birta Live aphan kachinghon pen kelangver Karbi sedang dorat aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pi pajirlo, kardom. Neli men Harson Ronghang, lasi non neli dak nangkahumri lake. Dak non neli kedo ke nong 26 Duarbagori alongsi do, lapen neli non nangkahumri dak Langkhang lapu inut akorte mate inut lunsepo pensi neli kachingki kachethan ponji, pen alangli kai langmo aputhak kachingki kachethan ponji aphansi neli dak nanghumrilo. Lasi non alangli pensi chingki chethan ponpo. Lapen lapu alangli helo. Alangliphan abang neli amen pu pon piletpo, lasi aphrangsi nangliphan Birta Live ahin pen kardom pi pajirlo. To aphrangsi kachepachini ahin abangke alangli methang pensi, alangli konat aso ma pen koso akonat pensi alangsi kedo ma alangli pensi chethan ponpo lasi. Nangli ahin pen le chepachini ahin nangpachini pon. To neli men lake Darwin Terang, neli rong lake Dapu Deihori Langkhang. Constituency ke lake 26 Duarbagori. To choro parpiklo, lasi alangliphan kadokave tame chini tahaipo, alangli inut lunsepo pen alangli lun tame penang an Karbi Anglong adang ke kachethang si ke-onglo kachinine abang havedet tahaipo. Lasi aphrangsi neli alangliphan chingki ke pen chethan the aphrang nelitum Karbi man kedo poho pen alangliphan karcho ponji aphansi neli non apor en ponpo. To choro parpiklo, alangliphan nelitum neli nangkebirta ateng pen alangli apor nangkechipi pen, pen neliphan nelitum aphan kanghong pen apot an nangliphan akero pi parpiklo si. Aphrangsi neli nangliphan karju pon kangtung abang nangli lun ahin anatthu, lun kelun cheng nangli komantu ningkan pensi la Karbi alun ahin anatthu abangke mate lunse, lun kelun ahin anatthu nangli kepangcheng ponlo. Neli lun kelun cheng lake 2020. Hala ni-iklo Bokulia asor alanglisi neliphan nangponlo, netum ha Hojai si lun record dam. Tangte laso alun kelun cheng alun ke kopi alun ne, labang than pachini ma? Machar pen to. Tangte laso alun ke nangli methang tong ketok ma mate bang ketok tong nanglun tha pu laso nangkehang na? Bang si ketok. Kelun. Laso along nangli nivet tang lun ma mate kaprek a-singer nangcherapdun do? Neli nivet si kelun. Lapen adunthu ke ante PS adun lapen lundet ma ko kelunthu abang? Aphi kelunthu abangke Karbi lun hai, Rajinang. Tangte nangli la lun kelun ahin anat nangli kelun dam cheng nangli arak studio along pene kaphere phek bhak lason do ma? Oh, mane neli mahang yang ik an. Kaphere ong hai. Mane aphi abangke mane experience vangbom la hedi. Lapulo aphi abang lapu lunbom, lunbomlo. Mane aphi an abang kaphere abang avele. Nangliphan la lun kelun anatthu nangkepon cheng abang komat ha? Pu Bokulia asor, amen ke Napoleon Terang. Ante alangliphan nangli ahin pini kachoro kangtung ason do? Alangliphan chorolo, ne thekthe pin mane ne chini alang nangkeja pen amatsi ne ta lapu anang dengnon ani ne ta lelun longlo alangli. Ena joksi. Tangte la lun kelun ahin anatthu ke nangli methang akhi pen ma mate laso along kaprek kaprek nangcherapdun do ma la lun kelunji aphan ba? Avelo lapu hem pen nangpidun, lapulo methang churipo, lapusi lunbom. Nangli non la Karbi alun kelun kepangcheng penang arju dinglo lapen penang alun nangli kelun pon dolo. Si la nangli 2019 pen di nangli lun, 20 pensi nangli lun kelun kepangcheng tangte 20 pen non 2024 an angbong nangli jirko-an bak dolo ne nangli Karbi alun, ove alun kelun? Ove jirkep bak dopo. Gospel ado. Arnam alun ta kelun pon do di laso lo. Ta nangli ta jirkep ne ta so serong tahai po. La anang bong pa nangli ning chingsamnei alun ke kolo abang? La PC Kamunthi. La ke nangli methang nangli nuvet nangdun ma, ma kaprek ingjir atum ahin me nangkelun un do? Tum banghini si lun, hala ne Lunsepi Karik Beypi pen. Ante nangli Lunsepi Karik Beypi pen penang an lun kelun itum nangthek long. Si alangli pen kelun rap, mane lun rap mi ason ma? Lapulo. Mane chingki chethan ne, free o. Alangli ke note singer barim na bang chethangtang abang lapusi bidi sore tame nangpidun bom. Lapu ya la chethan seroi lo. Alangli penang an lun kelun pon dolo si, ijir alun do kachethangnei alun Karik Beypi pen kelun he. Lalo bo PC Kamunthi manang pulo bo. Laso alun nangli malomso parchoi ma Karbi Anglong arat aphan? PC Kamunthi ding mana, lapu anephan nangketang. Juji ason do ma nephan, chokche de lapuson pinang. Mera seklo nangraji along, doji ason nangri akanghon, joi joi pen kenang sengri karong. Oh, choro parpiklo, laso alun neli seme ning dap o lapen laso album tame klang pon-etlo lapen actress lo mate Karbi Anglong along nongnam ketheng klong mang along Alice Teron Pidi, alanglitum si laso alun shooting ponlo, ya alun jumi o, laso alun music pen alun pen he mane cheton o. Tangte nangli non nangli aphrang kevang helang Karbi alun alam kapachethangji aphan nangli kachesik do ma? Lapulo jongsi avarsai jongsi do mesen pute lapu lun pon bompo pusi.